ในการบรรยายครั้งแรกนี้ จะพูดโดยหัวข้อว่าธรรมะทำไมกันท่านทั้งหลายมาเพื่อจะศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมะควรจะทราบว่าธรรมะทำไมกันจะได้สะดวกในการที่จะศึกษาและการปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์เต็มที่ In today's talk, we'd like to discuss the topic, why Dhamma, why Dhamma. For those of you who have come here from very far away in order to study and practice the Dhamma, we need to consider this point. Why Dhamma? If we can understand this properly, then our study and practice will go along smoothly and efficiently. And so we will speak on this subject today. ท่านเคยได้ยินคำหลายคำเกี่ยวกับธรรมะนี้เช่นคำว่า Buddhism เช่นคำว่า Teaching of the Buddha พุทธธรรมะพุทธศาสนา ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจไขว้เขวหรือถึงกับขัดแย้งก็ได้ขอให้เข้าใจว่าคำว่าธรรมะนั่นมันหมายถึงสิ่งหนึ่งซึ่งจะเรียกชื่อด้วยชื่อต่างๆเหล่านั้นได้ธรรมะโดยเนื้อแท้ก็คือ natural truth ที่ว่าด้วยหน้าที่เพื่อความรอดของสิ่งที่มีชีวิต natural truth ว่าด้วยหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตขอให้เข้าใจความหมายอันนี้เป็นหลักพื้นฐาน All of you have heard about something called Buddhism, or maybe the Buddha Sasana, the teaching of the Buddha, the Buddha's instruction, and things like this. Often, these words become opportunities for us to engage in arguments and conflict through our varying opinions about what these things may be. However, Buddhism, Buddha Sasana, etc., can also be names for this thing we call Dhamma, various aspects of Dhamma. But in a deeper sense, this thing Dhamma can be called natural truth. Natural truth, which is the natural truth regarding the emancipation of life, or the emancipation of the mind. This is what we mean by Dhamma. น่าจะเรียกว่า Buddhism ความรู้หรือความคิดหรือวิถีทางของพุทธบริษัทมันก็ไม่ใช่ของพุทธบริษัทมันเป็นของธรรมชาติเป็นทรุธของธรรมชาติมันจะเรียกว่าTeaching of the Buddha มันก็ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้ามันเป็นของธรรมชาติแต่ว่าพระพุทธเจ้าค้นพบความจริงอันนี้แล้วนำมาสอนอย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นความคิด
ความรู้หรือการบัญญัติตั้งขึ้นมาของพระพุทธเจ้าหรือของพุทธบริษัทค่อยมองเห็นในฐานะเป็น natural truth ที่พระพุทธเจ้าค้นพบแล้วก็นำมาสอน Even though this, we may call this Buddhism, or see it as something involving Buddhists, Buddhist monks, nuns, laymen, and laywomen, we should not understand that the Dhamma belongs to the Buddha or to Buddhists. The Dhamma is natural truth. It belongs to nature and not to any one or any group. The Buddha does not own the Dhamma. The Buddha doesn't own truth. The Dhamma is something which the Buddha discovered and then taught. He discovered this and then did his best to explain it to other human beings. He doesn't own it. He didn't make it up. It's not just some Buddhist idea, Buddhist opinion, or Buddhist theory. It's a natural truth discovered and then passed on. And so it belongs to nature. It is not the property of the Buddha or of Buddhists. ทีนี้ก็ดูต่อไปที่ว่า natural truth ของอะไรเรื่องอะไร natural truth คือความจริงเรื่องหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตที่จะต้องทำสิ่งที่มีชีวิตจะต้องทำเพื่อความรอดของมันเอง Natural truth เรื่องหน้าที่ของสิ่งที่มีชีวิตซึ่งมันจะต้องทำเพื่อความรอดของมันเองขอให้กำหนดบทนิยามอันนี้ไว้ให้ชัดเจนแน่วแน่และถูกต้องเป็นพื้นฐาน This natural truth is the natural truth concerned with the duty of man in order to be emancipated. The Dhamma is the natural truth about man's duty in order to realize the liberation and emancipation of life. This is a very natural thing. Please understand this definition and remember it. If you understand this explanation of what Dhamma is, it won't limit you and it won't lead to conflicts and arguments with other groups and traditions. เมื่อถามว่าหน้าที่อะไรก็คือหน้าที่ในการอยู่รอดนี่ก่อนแล้วก็รอดอยู่อย่างเย็นเราต้องการความหมายของคำว่าเย็นซึ่งเป็นคำแปลของคำว่านิพพานปราศจากนิพพานก็ไม่มีพุทธศาสนาคำว่านิพพานแปลว่าเย็นหน้าที่ในที่นี้คือทำให้เกิดความรอดแล้วก็รอดอยู่อย่างเย็นไม่ใช่รอดอยู่อย่างร้อนไม่ใช่รอดอยู่อย่างเต็มไปด้วยปัญหาภาระต่างๆนี่คือหน้าที่อย่างนี้ What kind of duty is this we're talking about? We're talking about a duty
in order to survive, the duty of survival. But this survival we're talking about is a survival that is cool. The word cool is a translation of the word nibbana, which is the highest, most perfect thing in Buddhism. And so, this is a duty that aims at a cool survival. Not a survival that is still troubled with heat and problems, but survival that is cool. This is the duty that we're talking about. คำว่าเย็นในที่นี้คืออย่างไรมีความหมายว่าปราศจากความร้อน เมื่อเรามีกิเลสก็ดีมีความทุกข์ก็ดีชีวิตก็เป็นของร้อนเมื่อไม่มีกิเลสไม่มีความทุกข์นี่เราเรียกว่าเย็นในภาษาไทยเรียกว่านิพพานในภาษาบาลีนิพพานนี่เป็นจุดสูงสุดเป็นสัมมัมโบนัมอัตโมกุตเนสของพุทธศาสนามุ่งไปที่นั่นเป็นจุดสูงสุดแล้วก็เรียกว่าภาวะที่เย็น หน้าที่เพื่อให้เกิดชีวิตเย็นเรียกว่าธรรมะหน้าที่ให้เกิดชีวิตเย็นเรียกว่าธรรมะWithout Nibbana, there is no Buddhism. Nibbana means coolness. And coolness is the absence of heat, the absence of anything hot, such as the mental defilements, greed, hatred, delusion, and so forth, or more simply, the heat of suffering, of Tuka. Coolness is the absence of all these hot things. When these hot, disturbing things are present, then there is no Nibbana. But when they are absent, when the mind is free of them, then there is the state of Nibbana. Nibbana is a Pali word. Pali is the language which the Buddha's words are recorded in. And the word Pali simply means coolness. This Nibbana is the state which is the goal and aim of Buddhist practice. This is the summum bonum, the utmost goodness or highest good as conceived by Buddhism. ยกตัวอย่างที่จะเห็นได้ง่ายๆว่าเราเย็นต่อเมื่อเราไม่อยู่ใต้อิทธิพลของสิ่งที่บีบคั้นจิตใจซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกสองอย่างคือพอใจกับไม่พอใจพุทธศาสนาต้องการให้อยู่เหนือความรู้สึกของสองอย่างนี้เพราะว่าพอใจก็ไม่ใช่ความยังไม่ใช่ความสงบไม่พอใจก็ยังไม่ใช่ความสงบเราจะต้องว่างจากทั้งพอใจและทั้งไม่พอใจเราจะต้องไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของ positivism และ negativism ทั้งคู่เลยนี่ตัวอย่างความเย็น
when the mind is under the influence of various things which afflict it, then there is no coolness. For example, when the mind is under the influence of pleasure or things which please it, or on the other hand, when the mind is influenced and under the power of displeasure or things which displease the mind, then the mind is not free. It is hot and disturbed by the influence of these pleasing and displeasing things. Buddhism aims at being above all this, of raising the mind or freeing the mind so that it is above the influence of these pleasant and or unpleasant things. This is an example of coolness, of the mind being developed so that it is out from under the power and affliction of pleasure and displeasure. สรุปความว่าธรรมะคือหน้าที่ที่สิ่งที่มีชีวิตจะต้องปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็คือตายหรือเป็นอยู่อย่างทนทุกข์ทรมานหน้าที่นี่แหละคือธรรมะที่พระพุทธเจ้าค้นพบแล้วก็นำมาสอนเราพยายามจะศึกษาจะปฏิบัติตามหน้าที่นี้เพื่อให้ได้พบชีวิตอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเรียกว่าชีวิตใหม่ก็ได้เพื่ออยู่เหนืออิทธิพลของสิ่งทั้งหลายที่จะบีบคั้นชีวิตนี้ให้มีความทุกข์เป็นชีวิตที่ฟรีหน้าที่เพื่อประโยชน์แก่การมีชีวิตที่เป็นอิสระที่ฟรีจากปัญหาจากความทุกข์ทุกอย่างทุกประการ The aim of Buddhism is to be free of and out from under the influence of both positivism and negativism, these various dualities which afflict and disturb the mind. We can summarize all this by saying that this duty is the duty of survival such that the mind is free. If we do not fulfill this duty, if we do not practice as we must according to this duty, then the result will be death. So Buddhism is talking about, or the Dhamma is about this natural truth of the duty which leads to survival, to being free and out from under the influence of the various dualistic things which afflict and bother the mind. When the mind is out from under these influences, when it is above them, then we say that the mind is free. It is free of these pairs of opposites. And this is the kind of survival that is truly cool. ทีนี้เราก็จะดูกันต่อไปว่าหน้าที่นี่มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ถ้าถือศาสนาชนิดที่เป็นมีพระเจ้าเป็นครีเอชันนิสต์ก็จะตอบว่าพระเจ้ากำหนดไว้ให้เป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามแต่พุทธศาสนาไม่ใช่ creationist แต่เป็น evolutionist พวกที่เป็น evolutionist ก็ถือว่าหน้าที่มันเกิดมาจากกฎของธรรมชาติ
กฎของธรรมชาติ Natural Truth บัญญัติไว้อย่างกำหนดว่าอย่างนั้นกำหนดว่าอย่างนั้นไม่มีความคิดนึกอย่างคนแต่มันกำหนดไว้อย่างนั้นอย่างนั้นมันก็กฎทั่วไปกฎวิทยาศาสตร์กฎอะไรทั่วไปเป็นกฎของธรรมชาติกำหนดไว้พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติขึ้นหรือไม่ได้ใช่ใครบัญญัติแต่งตั้งขึ้นมาเพียงแต่รู้ลึกลงไปถึงที่ธรรมชาติกำหนดว่าอย่างไรก็นำเอามาสอนเราจึงถือว่าไอ้หน้าที่นี่เกิดขึ้นมาจากกฎของธรรมชาติกำหนดไว้ให้สิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดปฏิบัติตามมิฉะนั้นก็คือตายหรืออยู่อย่างเป็นทุกข์ทรมาน When life is free of all these dualistic things, pleasing and displeasing, positive and negative things, then there is something we might call new life. And this is what Buddhism is talking about. Now, this duty of realizing this new life, we should look at where it comes from, how it arises. If we are followers or believers in a religion that posits a God or a creator, then the duty of human beings is some kind of command that comes from this God. However, if our religion is one in which there is no God or a creator God, but rather a religion that is based in evolution, an evolutionist religion rather than a creationist religion, then we see that the duty of human beings, comes from the law of nature rather than from a God. The law of nature is inherent in all nature. Science, over the years, has uncovered a variety of natural laws. The Buddha, 2,500 years ago, did not make up theories, hypotheses, or laws. What he did was merely look as deeply into life and nature as is possible, and in that way discover the law of nature, and in turn teach it to other beings. So in Buddhism, we're talking about a duty which arises from, which follows from the law of nature, which is something that all human beings can come to know and realize. ความรู้ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเกี่ยวกับคำว่าธรรมะนี่เกี่ยวกับคำว่าธรรมะนี้มีอยู่ซึ่งอยากจะขอให้สนใจความหมายของคำว่าธรรมะมี4ความหมายธรรมะในภาษาบาลีหรือธรรมะที่ท่านทั้งหลายคุ้นเคยในภาษาสันสกฤตมันมี4ความหมายหมายถึงหนึ่งหมายถึงธรรมชาติตัวธรรมชาติเองก็เรียกว่าธรรมะความหมายที่2หมายถึงกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติคือในตัวของธรรมชาติต้องมีกฎของธรรมชาติประจำอยู่ไอ้ส่วนที่เป็นกฎนี่เรียกว่ากฎของธรรมชาติก็เรียกว่าธรรมะในภาษาบาลีที่ความหมายที่3หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติหน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินี่ก็เรียกว่าธรรมะในภาษาบาลีนี่ผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่
ก็เรียกว่าธรรมะในภาษาบาลีคำว่าธรรมะคำเดียวน่ะมีถึง4ความหมายเราไม่อาจจะแปลเป็นภาษาใดภาษาหนึ่งโดยตรงต้องใช้คำเดิมว่าธรรมะแล้วใครรู้ว่ามันมี4ความหมายอย่างนี้แล้วความหมายที่สำคัญที่สุดก็คือความหมายที่3คือคำว่าหน้าที่หรือ duty in accordance with the law of nature นั่นคือตัวธรรมะที่ท่านทั้งหลายจะต้องศึกษาแล้วมาก็เพื่อจะศึกษาอันนี้ท่านจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามที่จริงท่านมาก็เพื่อจะศึกษาอันนี้หน้าที่ของมนุษย์ตามกฎของธรรมชาติปฏิบัติแล้วอยู่เหนือความทุกข์นี่คือคำว่าธรรมะโดยตรงโดยสมบูรณ์ We'd like to discuss some of the meanings of the word Dhamma. Most of all, meanings which are very useful and beneficial of this word Dhamma. Dhamma is from the Pali language. You may have heard the Sanskrit equivalent more often, which is Dharma. But here we use the word in Thai, Thamma, or in a Western pronunciation, Dhamma. There are 4 very important meanings of the word Dhamma. The first is nature, this nature itself. This is, in the Pali language, translated Dhamma. Second, within nature, there is the law of nature. Inherent within nature is the law of nature. And this, in the Pali language, is known as Dhamma, or in Sanskrit, Dharma. Then there is the duty according to the law of nature. When there is this law of nature, it stipulates a duty in accordance with the law of nature. And in the Pali language, this is also known as Dhamma. And fourth, there is the result or fruit of performing that duty in accordance with the law of nature. And this as well is Dhamma in the Pali language. The word Dhamma has these 4 meanings. It has other meanings as well, but these are 4 very important meanings. Nature itself, the law of nature, the duty in accordance with the law of nature, and this third meaning is the most important and most valuable one. In coming here to Suan Mok, the real purpose of being here is to study and realize this duty in accordance with the law of nature. And then the 4th meaning of Dhamma is the fruit that comes with fulfilling the duty according to the law of nature. These are 4 very important meanings of the word Dhamma. And you can see that it would be impossible to translate the word Dhamma into any one word in another language. So this is why we do not translate the word Dhamma. It is too important and rich a word to translate. And so we hope that you will come to understand this Pali word, Dhamma, or the Sanskrit equivalent, Dharma. This is a very important thing that each of us needs to know. ท่านจะเห็นได้แล้วว่าความหมายทั้ง4ความหมายของคำว่าธรรมะนี้
มันหมายถึงธรรมชาติทั้งนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติทั้งนั้นเกี่ยวข้องกับธรรมชาติทั้งนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องกฎของธรรมชาติเป็นเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเป็นเรื่องผลจากหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเป็นไปโดยธรรมชาติไม่มีคำว่าพระเจ้าผู้สร้างพระเจ้าผู้สร้างพระเจ้าผู้ควบคุมพระเจ้าผู้ทำลายล้างนี่มันไม่มีอย่างเป็นบุคคลชนิดนั้นแต่ถ้าเราจะทำความเข้าใจกันบ้างจะให้มีสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าเราก็ยึดเอาความหมายที่สองคือกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติในฐานะเป็นพระเจ้าจะสร้างโลกก็ดีจะควบคุมโลกก็ดีจะทำลายโลกก็ดีเราก็จะเห็นได้ทันทีว่ามันเป็น impersonal God ไม่ใช่อย่างบุคคลแต่สามารถทำหน้าที่ได้อย่าง personal God ตามที่เขาพูดกันนี่เราจึงมี impersonal God เป็นเรื่องของธรรมชาติเข้ากันได้กับวิทยาศาสตร์แห่งยุคปัจจุบันนั้นไม่ยากไม่ลำบากในการที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายจะมาศึกษาพระพุทธศาสนาแล้วก็เข้าใจได้โดยง่าย You can see quite clearly that all four meanings of the word Dhamma are related and associated with nature. There is nature itself, the law of nature, duty in accordance with the law of nature, and the fruit of fulfilling the duty according to the law of nature. This is all very natural. It is all part of nature, a most natural and ordinary thing. You'll also notice that none of these meanings of the word Dhamma have anything to do with a God, whether the creator God, the preserver God, or the destroyer God. In these meanings of the word Dhamma, there is no notion of an individual or personal God, a God that has some sort of personality. However, in the interests of understanding among different religions, if we'd like to talk about a God in the Buddhist sense, then we can use the second meaning of the word Dhamma, the law of nature. If we need to, we can say that this is the Buddhist God. The law of nature is the God of Buddhism. But notice that this God of Buddhism is impersonal. It is not some individual being or self or ego, as a God in many systems is described. It is merely an impersonal, natural law. And so in Buddhism, if we'd like to speak in a way that is easier for people from other religions to understand, then we can talk about the God of Buddhism. But realize that this Buddhist God we're not speaking of this Buddhist God in the way that God is commonly spoken of, as being a personality or ego. ที่ว่ามีวิถีทางอย่างเดียวกับวิทยาศาสตร์กฎของธรรมชาติในพุทธศาสนาก็คือไม่มีพระเจ้าผู้สร้างตัวตนไม่มีตัวตนที่พระเจ้าสร้างมีแต่ process of action and reaction process of action and reaction
ตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาตินั่นเราจะต้องรู้แล้วเราจะต้องปฏิบัติให้ตรงตามเรื่องที่เราจะต้องการอะไรเราไม่ต้องการอะไรหรือเราต้องการอะไรเราจะต้องปฏิบัติให้ตรงตามกฎของ process of action and reaction ที่เรียกในพระพุทธศาสนาว่ากฎอิทัปปัจจยตามีลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์ง่ายสำหรับนักวิทยาศาสตร์จะมาศึกษาพระพุทธศาสนาวิวัฒนาการตามธรรมชาติถ้าไม่มีกฎ process of action and reaction นี่หน้าที่มันเกิดขึ้นมาแก่สิ่งที่มีชีวิตก็เพราะว่ามันมีกฎอันนี้เราจึงเรียกว่าหน้าที่นี้เกิดขึ้นโดยกฎของธรรมชาติ Now this Buddhist God or the law of nature is something very scientific in essence. It's a very scientific approach to life. This is the kind of God which a modern scientist can be interested in. This law of nature is something that is completely fitting and understandable within the understanding of modern science.ก็มีแค่นั้นเดี๋ยวอาจารย์ช่วยหน่อยถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ง่ายที่ศึกษาพุทธศาสนาครับพูดแล้วที่เดินถัดไปจากนั้นแล้วไปต่อไปเลยอันนี้จำไม่ได้ทีนี้ก็จะให้ดูต่อไปว่ากฎของธรรมชาติทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้อย่างไรกฎของธรรมชาติตามธรรมชาติทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้อย่างไร ข้อนี้ขอให้ท่านทั้งหลายระลึกไปถึงสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณหรือ instinct ในภาษาไทยเราเรียกว่าสัญชาตญาณคือความรู้ที่เกิดเองมันมี instinct ติดมาในชีวิตทุกชีวิตเพื่อจะให้มีความรู้สึกว่าตัวตนแล้วก็รักตัวตนถนอมตัวตนปฏิบัติเพื่อความอยู่รอดของตัวตนนี่จำเป็นแก่สิ่งที่มีชีวิตแต่ว่าสัญชาตญาณอันนี้มันควบคุมไว้ไม่ได้มันเลยเกินไปจนมีตัวตนชนิดที่เห็นแก่ตัวตนอย่างนี้เราเรียกว่าสัญชาตญาณหรือ instinct นั่นได้ทำให้เกิดกิเลส instinct ที่ควบคุมไว้ไม่ได้ไม่อยู่ในความถูกต้องนี่ได้ทำให้เกิดกิเลส เป็นราคะโทสะโมหะแล้วก็เกิดความเห็นแก่ตัวเมื่อเกิดความเห็นแก่ตัวแล้วมันช่วยไม่ได้แล้วมันต้องเป็นทุกข์อยู่คนเดียวมันก็วิตกกังวลหวาดกลัวเป็นห่วงมันก็เป็นทุกข์เพราะความเห็นแก่ตัวแล้วไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นก็เบียดเบียนผู้อื่นทำผู้อื่นให้เป็นทุกข์เรียกว่า instinct ตามธรรมชาติได้เกินทำได้พัฒนาเกินหน้าที่จนกลายเป็นกิเลสเกิดความเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นทุกข์instinct ทำให้เกิดกิเลสNow, if we approach nature scientifically, we see that this law of nature has nothing to do with any kind of self or soul. This Buddhist God
does not create any self, soul, or an inherent self-existing ego. There is merely the process of action and reaction. This is what life is, and the law of nature explains this. In Buddhism, we have the word itappajayata, which we can call the law of cause and effect. It means with this as condition, this arises. Itappajayata. This is the Buddhist God, an impersonal law of nature, which explains this process of action and reaction. If we take this approach to nature, we will have no problems in dealing with modern scientific points of view and understanding. Furthermore, this law of nature, the law of cause and effect, explains how within this process of action and reaction there arises the thing we call tuka, suffering, mental anguish, pain, ill, uneasiness, unsatisfactoriness. Itappajayata, this Buddhist God, shows how this problem of tuka, of pain and suffering, is caused. To explain this, we need to mention the instincts. The instincts are a basic, natural level of knowledge which all living creatures have. Now, in human beings, these instincts are present as well, and in themselves they are no problem. But because of a lack of understanding of the way things really are, these instincts get out of control. And when the instincts get out of control, they become what we call defilements. The instincts which originally merely serve to allow the human being to survive, these survival instincts get out of control and become selfish. When the instincts are selfish, then, we no longer are operating in order to survive, but we are inflicting harm, pain, and suffering on others. We take advantage of others, we exploit them, we cause tuka for others. And this is how the defilements arise, out of selfishness, which arises when the instincts get out of control. The law of nature of cause and effect explains this, that tuka, suffering, arises out of these causes, as we have just explained.ที่ธรรมชาติหรือกฎธรรมชาติให้เกิดความทุกข์ข้อแรกนั่นที่กล่าวมาแล้วนั่นก็คือเราควบคุมอินสติ้งค์ไม่ได้ทีนี้เราก็ดูต่อไปถัดมาก็เรียกว่าเราควบคุมจิตในขณะแห่งผัสสะไม่ได้ผัสสะหรือ contact นี่มันเป็นคำสำคัญมากที่ขอร้องให้ท่านทั้งหลายพยายามทำความเข้าใจให้ดีที่สุดที่เรียกว่าผัสสะถ้าเราควบคุมไม่ได้ปัญหาต้องเกิดขึ้นหรือว่ามันได้เกิดขึ้นทั่วโลกนี่เพราะว่าคนในโลกมันควบคุมผัสสะไม่ได้คือว่าตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสิ่งสัมผัสทางกายจิต
สัมผัสอารมณ์เรียกว่าผัสสะตอนนั้นเราควบคุมไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้ หรือว่าเพราะเราไม่มีสติสัมปชัญญะพอที่จะใช้ความรู้ส่วนมากมันก็ไม่มีความรู้แล้วก็มันไม่มีโอกาสที่จะใช้ความรู้นี่ผัสสะคอนแทคนั้นมันก็ปรุงเป็นprocessor ของกิเลสหรือความทุกข์คือผัสสะให้เกิดเวทนาสำหรับจะรักหรือจะไม่รักเวทนาโง่ชนิดนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดความอยากอย่างยิ่งอยากตามที่มันจะรู้สึกอย่างไรถ้าน่ารักก็อยากได้ถ้าไม่น่ารักก็อยากทำลายความอยากเป็นไปอย่างแรงกล้าอย่างนี้ก็เรียกว่าเกิดกิเลสแล้วก็เป็นความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราควบคุมผัสสะไม่ได้ผัสสะมีอยู่เป็นประจำวันทุกวันมากมายเราควบคุมไม่ได้ความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกวันสรุปความว่าเรามีความทุกข์เพราะเราควบคุมผัสสะไม่ได้ That was one way in which the law of nature explains the arising of suffering. A second way of how the law of nature explains this problem of suffering is that Tuka, mental anguish, arises because we are unable to control contact. This thing contact, or in Pali patsa or contact, is a very, very important thing that we need to get to know and understand. You may not have ever given it much thought, so let me take a bit of time to explain what we mean by contact. Contact is the sensory experience that occurs when the eyes see an object, or when the ears hear a sound, when the nose smells a smell, the tongue tastes a taste, the body feels a touch, or the mind knows a mental object. When the internal sense bases or 6 sense organs make contact with a corresponding external sense object, there comes about contact. Contact involves both the physical interrelationship between sense organ, which is internal, and sense objects, which are external. This happens physically, and then there is a bit of mental awareness, which we call sense consciousness. These three coming together, the sense organ, sense object, and sense consciousness, based on either the eyes, ears, nose, tongue, body, or mind. These three coming together is called contact, or patsa. And a simple way of thinking of this contact between these three things is as sense experience. This is what all our experience of life is made up of. This is what is taking place in the process of action and reaction. Contact becomes a problem when we are unable to control it, to manage it in a wise way, because we are ignorant, because we don't understand how this works in reality, because we lack correct knowledge of this working of the mind. Then the contact is out of control. When contact is out of control, it conditions, it concocts, it brews up what we call feeling. Pleasant feelings towards some contacts, unpleasant feelings towards others, and an uncertain feeling where the mind doesn't know whether to be pleased or displeased. This is the third kind of feeling that can be conditioned or brewed up
cooked up by out-of-control contact. And then when we have these feelings, these lead to craving to get more of those pleasant feelings, craving to get rid of, to destroy those unpleasant feelings, and a craving to get out of the uncertainty, which leads to some kind of snappy, foolish judgment about the feeling. And then this leads to selfishness and the problems of Tuka. So this is how Tuka arises according to the law of nature. This is a second aspect on that arising of Tuka, mental suffering. ในประการที่สามอย่างที่สาม เราจะพูดว่าเราควบคุม Egoism หรือ Egoistic concept ไม่ได้เราควบคุมมันไม่ได้มันก็กลายเป็นความเห็นแก่ตัวเรื่องนี้ยากมากเพราะว่า Egoism เนี่ยมันเป็น instinct ที่มันติดมากับชีวิตขอให้ท่านสนใจเรื่องนี้ให้ดีเพราะมันเป็นปัญหาของธรรมะ Egoism เนี่ยมันทำให้เกิดเป็นความคิดว่าตัวตนว่าของตนแล้วก็เห็นแก่ตนแล้วก็เป็นทุกข์มันเกิดตามธรรมชาติตามสัญชาตญาณอย่างที่จะขอยกตัวอย่างว่าเด็กทารกเล็กๆเนี่ยมันเดินไปชนเก้าอี้มันก็คิดขึ้นมาได้เองว่าเก้าอี้เนี่ยเป็นศัตรูของเราเด็กๆเขาก็เลยชกเก้าอี้เตะเก้าอี้ในฐานะที่ว่าเป็นศัตรูของเรานี่คือปฏิกิริยาที่ออกมาจาก Egoism ว่าตัวตนว่าของตนซึ่งเกิดได้ง่ายเกิดได้ตามธรรมชาติโดยไม่ต้องมีใครสอนแล้วก็มันมากขึ้นเข้มข้นขึ้นจนมาเป็นปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้ถ้าเราควบคุมความรู้สึกที่เป็น Egoistic อย่างนี้ได้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยจะไม่เกิดกิเลสใดๆจะไม่เกิดความเห็นแก่ตัวหมดก็เลยอยู่สบายทั้งส่วนตัวและส่วนที่เกี่ยวกับผู้อื่นนี่ธรรมชาติมันให้มี instinct มาสำหรับให้เกิด Egoism แล้วก็เกิด Selfishness แล้วมันก็มีปัญหาซึ่งเราปัดเป่ากันไม่ค่อยจะหวาดไหวในวันหนึ่งขอให้ท่านรู้จักสิ่งนี้ว่าควบคุมไม่ได้ก็เกิดปัญหาความรู้ทางธรรมะจะช่วยให้สามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ก็คือจะช่วยแก้ปัญหานั่นเอง A third angle on this problem of Tuka, suffering, is that of being unable to control egoism or egoistic concepts, self-centered thinking. Because these things cannot be controlled, there arises this problem of mental anguish, suffering, despair, and pain. To control this is quite a difficult thing to do, because this egoism is something that has been with us from the very beginning of life. Egoism is an instinctual way of perceiving our lives, not just in human beings, but in other living creatures as well. And so egoism can be quite difficult to control because it's been here all along. We think that it is necessary and inherent, and we don't really understand it at all. Egoism
leads to selfishness. When we start to think in self-centered, egoistic ways, then there arises selfish behavior, selfish acts, selfish words, and selfish thoughts. And this leads to what we call the defilements. And following upon the defilements, there is a great deal of pain and suffering. The defilements of anger, greed, fear, worry, envy, etc. disturb our minds to no end, as well as causing all kinds of problems for other people and the environment around us. The Dhamma is very much concerned with, is based in the methods and understanding necessary in order to control this egoism and the selfishness that arises from it. This is what the Dhamma is about. So this is why we need to be very interested in it. By understanding the Dhamma, we begin to understand how egoism leads to selfishness, and that in turn brews up all kinds of pain, suffering, and Tuka. By using the Dhamma and understanding it more and more, this problem of egoism getting out of control can be diminished, limited, and one day eliminated. And then life, both the part of it that is personal and individual, and then the part of it that is related and involves other beings, this life becomes free of the problem of dukkha by being able to bring this thing called egoism under control. So this is a third way of looking upon the problem of Tuka, as is explained by the law of nature. ที่นี่ก็มาดูในฝ่ายตรงกันข้าม มาตามกฎของธรรมชาติโดยกฎของธรรมชาติจะดับทุกข์ได้อย่างไรที่แรกมาพูดว่าเกิดทุกข์ได้อย่างไรเดี๋ยวนี้จะพูดว่าจะดับทุกข์ได้อย่างไรมันก็คือนัยยะอันตรงกันข้ามคือการพัฒนาสัญชาตญาณให้เป็นโพธิเมื่อกี้สัญชาตญาณไม่ได้รับการพัฒนาที่ถูกต้องมันไปตามบุญตามกรรมก็ไปเป็นกิเลสฉะนั้นความมีตัวตนเป็นสัญชาตญาณไม่ได้รับการควบคุมไม่พัฒนาที่ถูกต้องมันก็กลายเป็นกิเลสคือเห็นแก่ตนเป็นกิเลสความโลภความโกรธความหลงนั่นน่ะมันไม่ได้พัฒนามันก็เป็นกิเลสทีนี้ความมีตัวตนเนี่ยทำให้มีการพัฒนาที่ดีให้มีตัวตนที่ถูกต้องคือให้มีตัวตนที่มีโพธิมีปัญญารู้ว่าอะไรเป็นอย่างไรโดยเฉพาะรู้ว่าทุกข์เป็นอย่างไรเหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างไรความดับทุกข์เป็นอย่างไรทางถึงความดับทุกข์เป็นอย่างไรสัญชาตญาณนี้ก็กลายเป็นโพธินี่มันจะมาในทางที่ว่าจะดับทุกข์ถ้าเป็นไปในทางกิเลสมันก็เป็นไปในทางที่จะเกิดทุกข์มากขึ้นถ้าเป็นไปในทางโพธิมันก็จะดับทุกข์ได้มากขึ้นฉะนั้นเรามีวิชาที่เรียกว่าธรรมะหรือปฏิบัติธรรมะนี่จะควบคุมสัญชาตญาณไว้ถูกต้องหรือว่าพัฒนามันให้กลายมาเป็นโพธิรู้อย่างครบถ้วนทั่วถึงว่าเรามีหน้าที่อย่างไรปฏิบัติอยู่อย่างไรจึงจะไม่เกิดความทุกข์เนี่ยอาศัยกฎของธรรมชาติอีกเหมือนกันโดยการพัฒนาสัญชาตญาณให้เป็นโพธิ We've just looked at how Tuka arises under the law of nature. Now we'd like to look at the opposite side of the picture, which is the extinction of Tuka.
Tuka is like a fire burning the mind. And so we need to be very interested in the putting out of that fire, the extinguishing of the fire of Tuka. And so we will look at the extinction of Tuka, suffering, pain, mental anguish. We mentioned how that the instincts, if they get out of control, develop into the defilements. This is one direction which the instincts can develop in. However, it is not the only one. If there is knowledge and understanding that is correct, then these basic neutral instincts that are a part of all life, these basic instincts can be developed in a different direction. With knowledge, these instincts can be developed in the way of poti or bodhi, which we can call enlightenment. Rather than through ignorance allowing the instincts to develop into defilements, we, through knowledge, develop the instincts into enlightenment. Taking these instincts and working with them, developing them, and so that they work and function on a higher and higher level. This leads to enlightenment. This is the opposite of defilement. And as enlightenment develops, it brings about the extinction of Tuka. The defilements lead to Tuka, to all sorts of pain and problems, both personal and for those around us. But enlightenment brings about the extinction of Tuka. Through enlightenment, the mind and life are freed from defilement. And then there is the coolness of when Tuka is extinguished. This also depends upon the law of nature, the law of cause and effect. ทีนี้เราก็จะย้อนไปดูถึงคำว่าหน้าที่หรือธรรมะอีกทีหนึ่งเป็นการสรุปความ ธรรมะคือหน้าที่หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่ก็ให้มองเห็นชัดว่ามันเป็นอย่างนั้นที่จะดูว่าหน้าที่นี้มีความสำคัญหรือมีคุณค่าอย่างไรพูดตามสำนวนภาษาไทยก็เรียกว่าทำให้ไม่เสียชาติเกิดสำนวนไทยว่าไม่เสียชาติเกิดหรือคุ้มค่าที่ได้เกิดมาเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีชีวิตเราถือว่ามีค่าฉะนั้นในชีวิตนี้จะต้องได้อะไรจะต้องมีอะไรจะต้องทำอะไรจึงจะมีค่าหรือคุ้มค่าของการที่ได้มีชีวิตและไม่เสียชาติเกิดมิฉะนั้นก็เท่ากับไม่ได้เกิดคือเกิดมาอย่างไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรมันก็ทำไปตามกิเลสหรือความโง่ของสัญชาตญาณก็ไม่ได้อะไรดีพอที่จะเรียกว่ามนุษย์มันเป็นเพียง sentient being ตัวหนึ่งเท่านั้นมันไม่ได้มีความเป็นมนุษย์หรือ human being ขอให้มองเห็นว่าค่าของหน้าที่นี้เราปฏิบัติแล้วทำให้เรามีความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ the man perfected ขึ้นมา Now that we've talked about the extinction of Tuka, let's go back and consider the word duty again, the duty in accordance with the law of nature. When there is the possibility of the extinction of Tuka, which is dependent upon the law of nature, then there arises the duty of life. Here we are, we've been born on this planet.
And so we need to look at the importance of the value of this thing we call the duty of life. A Thai way of phrasing this is to ask, what is it to talk about this duty or its value is that how is it that we don't waste this birth? How is it to not waste this life? Or how do we protect the investment of this life so that it doesn't become a loss, a waste of time, a waste of a life? This is a Thai way of phrasing this, even though I've sort of messed it up with my translation. So this is the value of the duty of life. We've been born. What are we going to do about it? What are we going to do with this life so that it is not wasted, frittered away, and blown on silly and useless things? So we need to look at, what is this duty? Where does it come from? Where does it head? The duty centers upon this problem of Tuka. What is Tuka? It is our duty to find out. Where does Tuka come from? How does it happen? What is the end of Tuka? What brings about the extinction of mental anguish, pain, and suffering? And what is the way that this happens? This is our duty, to discover these things. If we don't show an interest in this duty, we will be merely sentient beings. We'll be bodies with some mental processes walking around, but never developing to a very high or exalted level. So without interest in the duty of life, then there is no development beyond being a sentient being. But if this duty is studied, practiced, and perfected, then there comes the realization, which we can call the perfection of life, to be a perfected human being. This comes about through the performance of this duty, through the development of life in the way of enlightenment. So this is the value and importance of the duty of life, the duty in accordance with the law of nature. If it is practiced fully, it leads to human perfection. ทีนี้คุณค่าของชีวิตที่เราจะต้องมองต่อไปเป็นสองอย่างคือฝ่ายเราเองก็จะมีชีวิตรอดอยู่อย่างเย็นรอดชีวิตอยู่อย่างเย็นนี่ค่าฝ่ายตัวเราเองที่เกี่ยวกับผู้อื่นก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายเราเองได้มีชีวิตรอดคือไม่ตายแล้วก็รอดอยู่อย่างเย็นไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์มีความเป็นอิสระมีความสงบรวมกันแล้วก็คือความรอดที่สมบูรณ์ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายของทุกศาสนาเรามีชีวิตเย็นตลอดไปนี่เรื่องของเราที่เรื่องของผู้อื่นให้เราเป็นมีชีวิตที่เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายให้เรามีความรู้มีความสามารถเอาตัวรอดได้อย่างไรแล้วก็ช่วยให้ผู้อื่นมีชีวิตรอดได้อย่างนั้นนี่เรียกว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น
อันนี้สำคัญเพราะว่าธรรมชาติหรือกฎของธรรมชาติกำหนดมาอย่างนั้นคือกำหนดมาสำหรับเราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกธรรมชาติกำหนดสำหรับเรามาอยู่ด้วยกันมากๆการที่เราจะมาอยู่ด้วยกันมากๆได้นั่นเราต้องมีอะไรที่เป็นเครื่องประสานกันให้อยู่กันได้มันก็คือประโยชน์นั่นเองต่างฝ่ายต่างทำประโยชน์แก่กันมันเป็นการประสานกันอย่างดีมันก็อยู่กันได้เพราะมีธรรมะถูกต้องมีหน้าที่ถูกต้องที่จริงโลกนี้ยังจะอยู่ได้อีกมากถ้าว่าทุกคนมีธรรมะมีความถูกต้องเป็นประโยชน์แก่กันและกันโลกนี้จะบรรจุคนได้มากกว่านี้ไม่ต้องคุมกำเนิดก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่กันอย่างไม่ถูกต้องไม่รักกันไม่เอื้อเฟื้อกันไม่ช่วยเหลือกันเลยมีปัญหาว่าคนมันมากจะแล้วจะต้องลดจำนวนคนต้องคุมกำเนิดอย่างนี้มันไม่ได้ถูกตามที่กฎธรรมชาติกำหนดมาแล้วเป็นว่าเราจะต้องมีชีวิตที่มีคุณค่าแก่ตัวเราเองมีชีวิตเย็นมันก็มีคุณค่าที่ทำประโยชน์เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นทุกคนในโลกด้วยนี่ก็เรียกว่าประโยชน์ของธรรมะประโยชน์ของหน้าที่คือธรรมะนั่นเอง Now let's look at life, or more specifically, the value of life. If we look to see what value and meaning life has, we can see this in basically two ways. The first value of life is individual. It involves our own survival, but not just merely surviving in a way that is full of disease, illness, pain, and suffering, or heat, but survival that is cool, surviving in genuine tranquility and peace. This is the value of life for each of us, to develop life according to the law of nature, so that there is survival in the highest sense, not a petty low level of survival where the body survives but the mind is pestered by the defilements, but a high level of survival that achieves human perfection. This is one side of the value of life. There is another aspect to it as well, and this is the value of life for the benefit of others, living and doing things to help and aid other beings. The law of nature has stipulated that we live on this planet in large numbers. It hasn't developed that each of us is alone, one of us per planet, but rather there are a great number of us sharing this earth. This is the way the law of nature has stipulated things, and so it's this way. Now, there being many of us on this planet requires that we live and work together. There will be many interrelationships and social contacts. Our duty on this social level or community level is to live correctly in a way that causes no harm to other beings. This means to live in a way that is based in correctness. When we find ourselves living together in these large numbers, we need to live for the benefit of each other rather than for our own selfish interests. If we all took correctness, living rightly, as our common interest, then there would be no problem. If we would just do what was correct, this world would not be in all the problems that it finds itself in. For example, there would be no need for birth control if we were living correctly.
according to the law of nature, birth control is not a proper thing. But nowadays, because we are living so selfishly and so incorrectly, many problems have been created, and an attempt to deal with those problems is birth control. This has arisen because we haven't been living correctly. But if we can root ourselves in correctness and take this as the common interest, do what is beneficial for each other, help each other in sharing and in benefit, then this common interest can lead to true coolness on a social level as well, where not only is there internal peace and tranquility, but there is outer, external, social peace and tranquility. And then there is a very complete, cool and tranquil life in which there is coolness both inside and out. When there is true survival both on the personal level and on the social or species level. These are two aspects to the value of life. Life lived according to the duty that follows from the law of nature, which brings about personal survival on the highest level. And doing the outer duty of living correctly so as to benefit all other beings. This is the second value of life.ที่ดูต่อไปถึงคุณค่าของธรรมะหรือหน้าที่ถ้าเรามีหน้าที่ถูกต้องมีธรรมะถูกต้องเราจะมีพระเจ้าที่ช่วยเราได้จริงๆก็พูดกันแล้วว่าพุทธศาสนามีแต่ impersonal God แม้จะเป็น impersonal God เป็นเพียงกฎของธรรมชาติก็จะเป็นพระเจ้าที่ช่วยเราได้จริง God the Savior จะช่วยได้จริงนั่นคือธรรมะหรือหน้าที่ที่ถูกต้องเมื่อเราทำหน้าที่ที่ถูกต้องหน้าที่ที่ถูกต้องจะกลายเป็น God the Savior ช่วยผู้นั้นทันทีถ้าผู้นั้นไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องไม่มีกอดชนิดไหนช่วยได้กอดจะมาสักฟูงนึงก็ช่วยไม่ได้ถ้ามันไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้องถ้าเราทำหน้าที่ที่ถูกต้องหน้าที่ที่ถูกต้องก็กลายเป็นกอดแม้จะเป็น impersonal God มันก็จะช่วยได้จริงช่วยได้แท้จริงนั้นหน้าที่หรือธรรมะที่ถูกต้องนั้นจะทำให้เรามีกอดที่ช่วยเราได้จริงThe duty of life in accordance with the law of nature, when performed correctly, will cause a God to appear that can genuinely help us. In Buddhism, remember, we're talking about an impersonal God. But when we do our duty as human beings, then this God, this impersonal God, the law of nature, can truly help us. If we refuse to do our duty, if we're unwilling to learn what the duty is and follow it, then there's no way that any God can help us. If we continue to be ignorant or foolish, unwilling to learn what this duty is, and merely following our old habits and patterns, then we'll continually get ourselves into the problem of Tuka. And there's nothing about this that any God can do. A God can't help us if we're not interested in doing our duty.
a flock of gods or herd of them could still not help you as long as there is no doing of the human duty. But as soon as we begin to do this duty, then God, the law of cause and effect, can begin to help us. Through performing this duty, the law of cause and effect is on our side and then becomes our savior. This law of cause and effect can save us if we do the duty of life. And that this law of nature, this impersonal God, will then save us from Tuka, from mental pain and suffering, and bring about survival on the highest level. So this is how doing our duty in accordance with the law of nature gives rise to a God who can truly save us. ในที่สุดขอให้ท่านมองเห็นว่าศาสนาทั้งหลายมีอยู่มากในโลกทั้งหมดนี้แบ่งออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งเชื่อว่ามีพระเจ้าผู้สร้างเราเรียกกันรวมๆว่าพวก Creationist ผู้ที่ถือว่ามีพระเจ้าเป็นผู้สร้างแล้วก็มีหลายศาสนาที่ศาสนาพวกหนึ่งไม่เชื่ออย่างนั้นไม่ถือว่ามีพระเจ้าผู้สร้างมีแต่กฎของธรรมชาติเป็นกฎของวิวัฒนาการเราเรียกพวกนี้ว่า Evolutionist ท่านจำคำสองคำนี้ไว้ดีว่า Creationist คือมีพระเจ้าอย่างบุคคลนั่นก็ Evolutionist ไม่มีพระเจ้าอย่างบุคคล แต่ก็กล่าวได้ว่ามีพระเจ้าอย่างที่เป็น impersonal God คือกฎของธรรมชาติเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายกำลังมาศึกษาศาสนาของพวก Evolutionist คือพุทธศาสนาท่านก็ต้องเข้าใจว่ามันมีหลักเกณฑ์อย่างนี้มันมี duty หรือมีธรรมะนั่นแหละเป็น God เป็น impersonal God ท่านปฏิบัติตามแล้วหน้าที่นั้นก็กลายเป็น God แล้วก็ช่วยจริงช่วยทันทีช่วยไม่จำกัดเวลาไม่ต้องรอต่อตายแล้วไม่ต้องรอต่อตายแล้วไม่จำเป็นทำทันทีช่วยทันทีทำทันทีช่วยทันทีให้ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตา to the process of action and reaction แล้วมันก็มีความรอดมีคุณค่าของหน้าที่คุณค่าของธรรมะทำให้เรามีพระเจ้าที่แท้จริงช่วยเราอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้เราจะมาประสมประสานกันกลมเกลียวกันระหว่างสองฝ่ายคือ Creationist และ Evolutionist แล้วก็พอจะอธิบายกันได้ว่ากฎธรรมชาตินั่นแหละคือพระเจ้าผู้สร้างธรรมะคือกฎธรรมชาติธรรมะคือกฎธรรมชาติคือพระเจ้าผู้สร้างธรรมะคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาตินั่นแหละคือพระเจ้าผู้ช่วยแล้วก็มีสมบูรณ์กันทั้งสองฝ่ายทุกฝ่ายมีพระเจ้าผู้สร้างมีพระเจ้าผู้ช่วยเราจะต้องทะเลาะกันทำไม แต่ว่าถ้าจะต้องการศึกษาวิถีทางของพุทธศาสนาซึ่งเป็น evolutionist อย่างที่สุดนี่ก็ต้องศึกษาในข้อนี้ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือหน้าที่เป็นสิ่งสูงสุดที่พระพุทธเจ้าก็เคารพค้นพบแล้วเคารพแล้วเอามาสั่งสอนหวังว่าท่านทั้งหลายจะมองเห็นประโยชน์หรือคุณค่าที่สุดของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะในลักษณะนี้แล้วก็จะตอบได้เองว่าธรรมะทำไมกันธรรมะทำไมกันเห็นว่าธรรมะทำไมกันและเรื่องของเราก็จบจะขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ In the world there are a great many different religions, but they can all be summarized within two categories.
The first category are religions that hold that there is a creator, some sort of God that creates. And often there is a God who also preserves and destroys. This is one type of religion based in the concept of or belief in a creating God. The second type of religion is one that does not believe in such a God, but rather believes in evolution, the process of development through varying changes, in which there is no personal God involved. There are these two kinds of religions, creationist and evolutionist, as we have mentioned. In coming here to Suan Mok, you are now studying the second kind of religion, a religion that is evolutionist, a religion that is based in the law of nature or the law of evolution, that there is an evolutionary development that follows natural patterns of cause and effect, this process of action and reaction. This meaning of Dhamma, this law of nature, is the impersonal God of an evolutionary religion. There is both this evolutionary God, the law of cause and effect, and then there is the nature that follows from that law. And this we can call the Savior. The Savior in Buddhism is duty, doing the duty of human beings according to that law of cause and effect. If this duty is performed, then the highest fruits will be realized by human beings who perform that duty. And so if we look at Buddhism in this way, we see that within the word Dhamma, there is the meaning of both the God that creates, this law of nature creates everything that exists. And then there is the meaning of a Savior, the duty that saves us from dukkha, that brings about our emancipation and liberation. In creationist religions, there is frequent talk about the Creator God and the Savior God. And now we can see that in evolutionist religions, there is also these aspects of God, or we could say the law of nature and the duty according to the law of nature. If we look at it in this way, then there is no need for conflict between the different religions. There is plenty of room for harmony and understanding, where we can communicate with each other in regards to the Creator God, whether personal or an impersonal law of nature, and the Savior, whether seen as some avatar or incarnation, or as the duty according to the law of nature. So it is possible that all religions of whatever kind can come together and share this mutual understanding, so that each of us can develop fully towards human perfection. As this duty, as this Savior, the duty according to the law of nature, is fulfilled more and more, then life becomes more and more liberated from all pain and suffering, and develops in the way of enlightenment. This is the meaning of Dhamma that we all need to be very interested in. If you take great interest in this duty that we have been talking about, then you will not have to come to us for the answer to the question, why Dhamma? If you understand the law of nature, then you'll know the answer to the question, why Dhamma?
You know that answer within yourself. So please be very interested in this thing which we call the duty in accordance with the law of nature. In knowing this, the purpose of life, the reason we're here, the value of life will become very clear. Dhamma. Why Dhamma? We hope that you come to understand this more and more in the days ahead. If you do, then you will experience the immediate benefits of that knowledge. The knowledge of knowing Dhamma, of knowing the law of nature, and of knowing the duty according to the law of nature brings immediate results. It is not necessary to wait until after death to go to some heaven or paradise. By knowing this duty, it is possible to realize the highest possible thing for a human being here and now in this life. So there is nothing to wait about in this matter of our duty. It is something to be done here and now in order to realize its benefits and value here and now. So please be very interested in this thing, and you will understand why Dhamma. And on this point, we will end today's talk. Thank you.